สวัสดีครับ meuˬ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ shawˉ naꞈ hk'e teˇ naꞈ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ shu awˉ dawꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Ciˇ mehˍ lo cawˬ ve shu awˉ dawꞈ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law, kaˇ g'aꞈ maˇ jaˇ le. Awˬ hkuiˉ tawˆ laˬ ve kaˇ g'aꞈ maˇ jaˇ law le. Awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ g'uˇ suhˍ ve yoˬ le. Teˇ hkui suhˍ juˆ tehˉ leh law nyi chehˇ ve le. Hk'e te leh teˇ hkui awˬ hk'e กาแฟ ca dawˬ laˇ ve กาแฟ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e university ve Ciˇ mehˍ ve naˆ tsuhˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw law k'o hk'e, uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ le. A shu yaꞈ ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ yoˬ.